sib ntxias tau kuv, sib ntxias tau kuv. Nkawm nom toog sawv lus hauv hlau, tshov puag toom npau doog tias twb tsis vim dai. Tej nkawm nom toog sawv lus hauv hlau, tshov puag toom npau doog tawm tau vim pom. Sib ntxias tau kuv, nkauj kab tsuj kab kuv, sib ntxias tau peb. Nkawm zam txais sawv txawv kab, nkawm zam txais sawv lus txawv ke, txawv zog tau txwm laus. Tseeb npau los yus xyab tuaj tseeb rau leej tsa kuv, txawv tseeb npau los yus kaum kaum los tuav, rau tsa leej tuav ces tsa kuv txooj ib tuav ua tau lub hauv no rau tawm teb ub tus rau dab chaw lub ua neeg hauv lawm neeg teb ua dab lus tawm dab chaw ua neeg los mus tus siab ua dab los mus tus tawm. Kab tau los rau tus ye ib tus txooj tsiv ye kuv pom leej tus hauv tawm. Ua neej ua neej teb ua dab ua qab teb chaw li, ua neej ua tu siab ua dab ua tus tawm li, nqes lub ntawm li, nqes lub tau hauv nqes lub ntawm li. Txav xyoo tus tom no thiab. Puas tso tso mas. Tsaus ntuj, nram no sab nram no tsaus. Muab tiag los. Tau rau npiab lawv cov, tau rau npiab lawv cov zaum zaum tau thiab. Muab nws ntxov thoj. Mus faib ib txoj cov tsis tau, cov tsis tau. Cawv. Es ob lub kaus mom twg yog tsis muaj lub kaus mom ntoo a? Zaum no ces neb qhia sau nyiaj qhia sau kub ces wb yuav coj los pov nyiaj pov kub pov neb na, hais li xij mas tsis paub hais. Hais li Tsis tseg ob lub tshuab. Tsom teeb no twb tas es tsis zoo. Li nga, li nga. Ntshai lawv thiaj yuav cov niag nev yuav tshuab tshuab rau ntawd, cov tij pom li. Tsis muaj diav los muab tus tsuas. Me cev qho rau ces me tub mas. Tau ces nws sawv los tsis tau kev ces nws sawv, nqa diav rau nws noj noj. Peb mus ua pem niam Nkauj Vam, nws ya niam, nws ya niam pem Moos Nyem nws vaj rau na. Kuaj li.